Et les voilà qui s'élancent pour cette épreuve hors pari mutuel, une épreuve réservée aux apprentis de la FASEC. Avec une pouliche qui a fait beaucoup de facéties en partant. C'est Pivoine Blanche, numéro 8, qui est en dernière position d'ailleurs dans un premier temps. Et c'est le leader associé à Stéphane Pasquet qui est venu s'installer aux commandes, amenant dans son sillage le numéro 3, Mad Fog, Kazakh Gristok Renard, Kazakh Al-Shakab. Alors que le 2, High Joe, Kazakh jaune et vert de l'écurie Forêt Jaune, se rapproche à l'extérieur. On retrouve ensuite notamment le numéro 7 pour Librano, une autre Kazakh jaune et vert. Alors que le numéro 5, Souleyman, est pour l'instant côté corde. Devant le numéro 6, Petite Rodi, qui est à son extérieur. Alors que l'on retrouve ensuite le numéro 4, Red Hoots Us, qui est en position d'attente. C'est le numéro 9, Bolshina, Kazakh bleu et blanc, qui est toujours à l'arrière-garde. Alors que le 8, Pivoine Blanche, est en dernière position. Alors que les concurrents entrent maintenant dans la dernière ligne droite. High Joe, le numéro 2 qui vient, Mad Fog également qui est là, qui n'a pas encore accéléré, alors que l'on se rapproche maintenant avec le numéro 5, Souleyman, accompagné par le 6, Petit Rodi, qui vient maintenant en dehors. Deux concurrents qui se détachent, Hydro côté corde, Mad Fog à son extérieur, Mad Fog qui prend l'avantage, Mad Fog qui s'en va maintenant vers la victoire, Mad Fog qui va triompher aisément ici, Hydro terminera à la deuxième place, c'est le 5 Souleyman qui est troisième. Et bien, c'est un grand merci à l'association des jockeys également.